pikir wah ini ora lek urip selesai ya. Jadi begitu tuh iki sampe hari ini pas tenang nyeting apa monetisasi.
Mati pak, munggah salon, munggah sekokono, sekoburi po, dia, cari yo cari. Itu itu. Yuk, goyangkan bersama Abang Gelojokan Abang Ojek yang ke-10 Satu Kada diberiakan Garuda Satya Muda Indonesia bersama bergoyang adik-adik asik, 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 asik. Ayo tirukan adik-adik bergoyang, tirukan dari teman-teman dari Garuda Satya Muda. Nanti diberikan hadiah sedikit rezeki dari teman-teman Garuda Satya Muda. Asik, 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 asik. Ayo jangan malu-malu, ikut bergoyang. Jos, jos. Oh
mungkin mengambil satu inovasi mengatakan sekali semangat